Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şu baskıya bakın arkadaşlar. Bu kadar ufak baskı uzun zamandır görmemiştim. Çok ufak, minnacık bir dişi. Kuş şapkalı. Şuna bakın, şu kibarlığa bakın. Kuş 3 aylık falandır arkadaşlar. Tüy yapmaya da başlamış. Allah'ım. Şaşılacak olay ya. Bu kadar kibar, ufak, süper bir dişi baska. Şaka mı? Portakal. Bakalım arkadaşlar, ben bilmiyorum. Bir maşallah alırız arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı günler.